Sabrina,
rap po kini thom kachok army kini litum do dak rangke bitung pen dak litum diput BDC chairman alang ni adokan along litum rangke bitung pen litum dol sila bangso pathak litum rangke anon pen ni kachini phani ni boripon po alang ni lapu alang ni hinggan situi pon po to sanang hinggan tining ningding tikera po karbi solim sorong aje mate karbi youth festival lagi isi ki project asong sini li gamlong athena kaprek rara tumben karju do long pen open ketek long pen yudum asap akachila rason se do ase KYF mate karbi rusim rong aje ta ansong dam bom lo busi di chini dam athena tak klang nang lo blonte right tumke rangso rong aje fan non kutur mi uwe ki mi tumke mi hang ajutang jubat chanang ji ku akamata pen lam kaning jeta parok alam kining mang ke kisi ke mangke lam kaning ji tum ini pinau lam chingki hem up pen ching lokolo lam ching kita parok alam tuju den de de kining mangke UKSF pen ji pon langsung karbi alam kecil pate made parok alam ningje jetin kiche alam ningje tin bal bangso alam kan ningje kecil pate gitu lagi isi project made isi non ki thormi owe kimi tom khan lapuson lam ana thu kangje lapuson kiti podame isi ki project sini di kono aju ponong lo pene indeng dikya rapo di tu ledak kecepat resunim sorong aja long ason keceprek aputhak angko nili hinben angko sini phambori ponpo Padom kini indeng klika rapo karbi resunim sorong aja dak tarang so aklamolong kini ilitum ningarong he dharam kitupin parti alam ilitum kitupin pen kini media kadok kabe ilitum ning sipet karbi tum ning sibet nim rokom koson kupisi klem nangi mapula bang so pini ilitum ningarong pen ilitum sajon rapelo lasi ilitum chororen ilitum karbiang long mas council ACM keyalin pen ilitum karbi risonim sorong ajelong hey di tipupe dharam tipupe pin pen aprang ke ilitum karbi festival same santam hinia sonang dopoglo nono bangke ilitum santam sibelo lasi aprang ke karbi jutang jubara song kutado lasi hala tapaweda si pini bangke karbi youth festival lai sibesi babiglo lasi ilitum tim karbi anglong tim atum hana churorene ilitum pini laka karbi cultural society official somro sinkro fansame ilitum churorene lapen karbi anglong thomas council CM tudam hangsar fansame ilitum churorene alang litum dorde pupe upima kenang dia son an padol dun flu lapen ilitum da karbi anglong to kali angtan along kedo akarbi tapen hei kaprek foreign pen antar pini da ilitum ajutang jubalong na ketong dun lasi non nili pini nili BDC chairman pu cipu pepin sedame hei ajutang pangtang nanggi ilitum karbi atum da isiwen nanggi lapen ilitum akemang nona sonson ilitum akemang non son karbi tum da isiwet along klam long yang sidolop long te ilitum karbi ang long gitu akemang tempe kang tim sitame ilitum long egi lansing tonto kadom caktung jitu ferangke abitung pen bangso indeng dikya rapo kecok bangso din malong litum ferangke litum dan BDC chairman hoi pen litum alam asono kono alam pathai litum long kono lasi uthot ni litum angku bangso asono alam kilongi phani litum boripon bomji si nonang deng mangke anle inton thukek nang ni litum long person Jensing isi cerap citun penili jitentron 24 karbiang